Kha lio ah Sawmawng nih ana uknak a lak. Democracy kan duh tiah lam kan zawh. Democracy kan duh tiah kan au. Kha lio kan meithal in an kan kah, an kan thah, an kan nawn. Cu lawng si lo atu Min Aung Hlaing nih tuah bantukin Sawmawng nih ana ting. Kha tik tuah awk kan thei ti lo. Cu lio ah cun mithi sang hlun CNF vice chairman ṭuan lio ah Assam Rifle nih an rak thahmi pa kha kan pasal ṭha Salai Sang Hlun te pawl nih khan an rak kan hruai i kha hriam kan tlai i ral kan thawh si ahcun nunnak thap hau lai, thisen luan hau lai. Cucaah cun raithawinak kan tuah hmasa hau. Cu raithawinak, Laiholh in raithawinak kan timi cu atu chan holh cun thlacamnak ti ko si lo mu. Bawipa sinah kan i pek hau an ti. Cu lio cun kan pa, kanmah Chin miphun lakah biaknak lei kan rak ka bochan bikmi kan pa Reverend David Van Bik kha Rangoon a rak tlawn lio si. Atu Dr. Cung Lian Hup te nak hin BIT a rak tlung. Cu lio cun Dr. Cung Lian Hup te nak khan a rak tlung i kan va leng i kha hi tin khuat khan kan i tim ko. Hriamtlaih kan i tim ko. Ramtang kan kal lai. Cucaah cun hi ralthawh ding le hriamtlaih ding kan i timmi hi na sinah na hna na kan tlakpi maw? Thluachuah na kan pe lai maw? Tiah kan va hal. Cu lio ah Reverend David Van Bik nih a rak kan timi cu ka fale Chin miphun Khrihfa kan sinak hi kum zakhat kan tling cang lai. Kha lio khan kan tling deuh rih lo. Kum zakhat kan tling cang lai. Pathian hmai ah kum zakhat a tling ve cangmi miphun kan si caah thi nan za, nun nan za. Thi nan za, nun nan za. Meithal tlaih nan za, ralthawh nan za. Ram le miphun ca a ṭha a herh nan timi va tuah cang ko. Thluachuah kan pek hna rak kan ti. Party kan um lio ah khan kan hawi tampi an rak um nain asinain a rak kalmi ah khan atu ah a nung rihmi ah ṭha tein ka theihmi cu Salai Khua Uk Lian khi nung rih. Dr. Cung Lian ka rak kan ṭhutpi ko rua tiah ka ruat. Cucaah cun atu CNF nih ralthawh kan rak ka tim i hriamtlei kan rak ka tim hlan, ramtang kan rak ka thawh hlan, Rangoon kan rak um lio te siangngakchia dirhmun te khan Salai Sang Hlun te pawl mino te siangngakchia an si nain an khuaruahnak a pical i kha thil a rak kan tuahpiakmi kha atu ka ruah ṭhan lengmang ah hin Salai Sang Hlun bantuk hruaitu kan rak ngeimi kha kan van ṭha tuk ka rak ti.